Tiba-tiba ada dump truk yang datang, teman-teman. Ya, kita nggak bisa lagi deh di sini. Kita pindah lokasi dulu ya, teman-teman. Sudah tengok sepatan. Sekarang kita lagi ada di wahana kolam air. Tapi yayanya nggak bisa main, soalnya bebek-bebeknya itu rusak. Yaya jadi bingung mau main apa. Bisa naik bebeknya. Tapi hujan. Akhirnya Yaya menemukan ini, teman-teman. Ada ayunan. Pegang yang eret ya, jangan sampai jatuh. Teman-teman, ada yang suka naik ayunan nggak? Seru loh. Mainnya udahan dulu, teman-teman. Sekarang kita pulang ya. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa klik loncengnya ya, teman-teman, biar Yaya lebih semangat lagi bikin videonya. Dadah.